Mae'r gwyl o banc dod i fyny penwythnos yma ar neges gyda ni yn Gogledd Cymru ydy i bob ar y sadra a gwneud y peth iawn, pidio gor grwydro a mynd allan mond pan sy'n rhaid. Mae'r neges dal yn glir bod y perig dal allan yna, mae Covid dal yna a i bob ar y sadra. Hefyd, da ni'n gweld bod ymgyrch atal goryrru i gychwyn wythnos yma. Mi da ni'n gofyn i bobl feddwl amdano be maen nhw'n wneud pan maen nhw allan yna a pidio goryrru. Da ni wedi gweld yn ystod yr wythnosau dwytha bod pobl wedi gyrru. Ddoe yn enghraifft, o'na un gŵr gafodd ei ddal neu 140. Yn amlwg hynny ddim yn rhywbeth da ni'n medru ei dderbynnu yn Gogledd Cymru. Wrth siarad efo fo, mi oedd yn dweud bod o wedi bod yn ei 160 ar un adag. Fydden ni'n gweld yna mynd i cwrt. Ond beth sy'n ei wneud chi feddwl amdano ydy, os ydych chi'n goryrru, be mae hynny'n olygu wedyn i'r gweithwyr allweddol sy'n allan yna. Os ydych chi'n mynd i'r ysbytu, mae hynny'n golygu bod chi'n tynnu nhw ar wrth pobl eraill, lasaf o dan yna help. Da ni fel pobl sy'n allan yna'n trio ata pobl yrru. Mae yna waith calad i ni, wedi gos os yna ddamwain digwydd bod rwy'n cael ei ladd. Dydy ddim yn beth pleserus fynd i tu rwy'n a rhaid yn egas yna bod nhw wedi colli rwy'n sy'n anwyl iddyn nhw. Felly, wrth a fi, swn i'n gofyn plis ar ôl sadra, roswch yn saff, a plis, bydwch ar gorau yrru pan ydych chi yn defnyddio'n lonydd i yn Gogledd Cymru.